Tua hi dihdih ahi a, zanzan a kong va hon cin aw bawi. Aw le nu. Oi pa, nang ciah maw? Nu, ka pa hong ciah en dih. Oi, a bangci dan a nang a zanzan a thau vui thau tang lakah na pa ding tui va suah aw nau. Aw le nu. Bangci na khualzinna khong a Senpi hia? Senpi ci leng pi la om, pi lo la om. Pai tam e. Aw pa tui. Na pa van va seng ve nau hia? Hih pen na nu tawh ka kigen lo bawh om lai maw? Hih thu pen gen ding ci leng lah kei a ding lah haksa, gen lo ding ci leng lah piangsa lo zel kai cianga. Nupa kikal thugen ding haksat bangmah om kei ei, haksa sak nang bangmah om kei ei, gen aw U Sang. Hih thu pen bel nungkal a thupiang hi na. Kong gen loh ding ciang la Senpi sa lo kai cianga, hong gen mai leng. Kong gen ding cianga bel gen suk mai leng. Ken Manli ah zino khat va nei kha e. Bang e zino nei e nang? Na tu phot ka pau na ngai phot in la. Bang hang ci leh ken leitung mi hihna tawh va ngai kha. Ciangah aman lah ka sum a deih hi lam ken thei lo in. Ken amah pen nu le pa nei nawn lo hin. Ciang hih innsap a um in ah, tua pen ken amah um nading ka ngaihsutsut ciangah hih taihkhante maw, a tam man mahmah. Teng 100 a ka lei hi na, tua pen. Teng 100 man taka leisak maw nang tua nu? Tua pen na ngai phot in la, ka pau man nai lo in. Kal in ah tua ka zino in pasal nang khat tong taisan in ah. Tua ciangah kei guak ka um ding la lemsa lo. Ciangin ah hong ciah ding in ah tua inn ka nusiat ding la piangsa tuan lo kai ciangah tua taihkhan pen na zuak ing in ah bangbang hi ta leh ka zi ka ta kiang ciah mai ning ci in ah hong ciah mai ing in ah ka mawhkhelhnate hong maisak in maw? Lo maw? Nupa kikal i heh ta zonga a piang dingte a piang khin hi ven. Tua hi leh bangzah a zuak na hia, bangzah khawng na hia? Teng 600 a. Bang e teng 600 e? Teng 100 a lei in teng 600 a khawng. Teng 500 tak a met ai ve tua hi na, bang hang zi khat bek hong nei lawmlawm na hia, li le nga bang nei ding nai ve tua dan ahih leh. Oh my God! Nice. What?